Бүгүн талааннаах суруйааччы, педагог Өксөкүлээх Өлөксөй уола Реас Кулаковскай төрөөбүтэ 100 сыла туолла. Бу бэлиэ түгэҥҥэ үтүө киһи аатын үйэтитэн Дьокуускайга кини олорбут дьиэтин эркинигэр өйдөбүнньүк дуоска арылынна. Ярославскай аатынан музейга быыстапка тэрилиннэ, Саха театрыгар общественность үөрүүлээх мунньаҕа буолла. Сиһилии Екатерина Аммосова. Ийэ тыл сүмэтин иҥэриммит талааннаах суруйааччы, үтүөкэннээх уһуйааччы, киһи киэнэ кэрэмэһэ. Итинник ис сүрэхтэн этиллибит сүгүрүйүү, ытыктабыл, үтүө тылын бүгүн өйдөбүнньүк мэҥэ дуоска арыллар бэлиэ түгэнигэр кэлбит дьон долгуйан туран эттилэр. Дьокуускайга Ленин аатынан проспекка Реас Алексеевич төһө да сааһыран баран, биирдэ бэйэтэ бас билэр дьиэлэннэр олус сылаастык, сынньалаҥнык олорбута. Талааһыннаах айар үлэтинэн умсугуйан туран дьарыктаммыта. Кини литератураҕа үчүгэй сэһэннэри, үчүгэй кэпсээннэри уонна хаамай кылаамынайа үйэтин үйэ тоҕор өлбөт саас өлбөт өспөт айымньытын аҕам олоҕо диэн документальнай сэһэни суруйан хаалларда. Реас Кулаковскай 1914 сыллаахха Бүлүүгэ төрөөбүтэ. Оччолорго аҕата Өксөкүлээх Өлөксөй учууталлыыра. Дьон-сэргэ ахтарынан күн сиригэр көрдөрбүт соҕотох уолун Өксөкүлээх Өлөксөй эрэйи эҥэринэн ааһан үтүөкэннээх киһи буол диэн алҕаан туран үөһэ өрө көтөхпүтэ үһү. Онон Ильяс Алексеевич аҕатын туйаҕын хатаран олоҕун саха литературата сайдыытыгар уонна ыччаты иитиигэ анаабыта. Орто кээмэйдээх прозата диэххэ сөп, сэһэннэрэ культурологическай ис хоһоонноохтор, философскай ис хоһоонноохтор, саха культуратын эстетическай хайысхатын арыйаллар. Ону барытын кини наһаа холку, мындыр тылынан киһиэхэ барытыгар кыра оҕо оҕоттон улахан киһитигэр тиийэ өйдөнөр тылынан суруйар. Уран тыл маастара ыччакка бастыҥ сүбэһит, чахчы да дэгиттэр дьоҕурдааҕа. Мандолинаҕа, гитараҕа оонньуура, өссө ол доҕуһуолунан ылбаҕай ырыаны дьиэрэтэрэ. Маны таһынан күүстээх дуобатчыт, саахыматчыт, итиэннэ атаҕынан кыанар спортсмен этэ. Онон ыччаттарын, оҕолорун олох мындырыгар тус холобурунан такайара. Хоһоон уруйа дьоҕурга ким эрэ төрөөбүт күнүгэр күрэхтэһиилэри, дьиэтээҕи стенгазеталары таһааран, маҥнайгы икки үһүс миэстэлэргэ бэйэтэ анал бириистэрин биэрэр этэ. Ол туохпутунан үрдээх элбэхтик үлэлээбиппит. Итингэ ордук дьэ атуо сирээсэбир, Людмила Ясовна үчүгэй хоһооннор уһуруйалларын өйдүүбүн. Реас Кулаковскай төрөөбүтэ 100 сылынан үгүс тэрээһин ыытыллар. Литературнай көрсүһүүлэр, научнай ааҕыылар, араас конкурстар барыта кини аатын үйэтитэр тускуллаахтар. 15 чыһылаҕа Мүрү нэһилиэгэ кини олорбут дьиэтигэр мемориальнай дуосканы ыйыаҕа нэһилиэктэринэн кулууп үлэһиттэрэ драм көрүүнү бэлэмниһи дьаллар, ол улуустааҕы көрүү күһүн тиийэн түмүктэниэҕэ. Дьон норуот туһугар олоҕун анаабыт Реас Кулаковскай аата өрүү да ааттана туруоҕа. Дьиҥэр кинини кэм-кэрдии холоруга ыга сөрөөн эрэйи эҥэринэн тэлбитэ. Ол гынан баран олоххо дьулуура, бар дьонугар таптала саллар сааһын тухары уостубакка, мэлдьи кэрэҕэ, үрдүккэ угуйара. Сөҥ түөн сырыттаххына, биир кэм санааҕын ооҕо сырыттаххына, тугу уһун олох олоруоххунуй, тугу да уһуннук олорбоккун биллэн турар. Бэйэҕэр улахан куһаҕан буолар. Ол иһин чэпчэкитик сананыахха, чэпчэкитик олоруохха, дьону тапта, айылҕаны тапта, оччо барыта бара туруор диэн. Екатерина Мосова, Гаврил Дьячков, Саха телевидениетэ, Чекутскай.